Lakini intwe buna abagusii goika twake esabu ase eng'encho omonto oria twaseria ototebirie naki goika mogende oria obwate chikura chinyinge nere ogochia koegwa etiketi. Intwe buna abagusii chikura chiaito echire elifu mia sita chioka ntorebanga ntobwati nyomba ntobwati team bono etokogenda Togende bosa igo totebangeti, gose goika twebange, toche iga iga ase William Ruto, tomotebie ng'a ki aye tobwate si, tobwate okoboko, tiga tokobwate si 2032 naye otobwate si. So those are the main reasons intwe togoteba naki William Ruto etokomoa chitam two term because one, Sha yaye yachakire gokora egasi, chipara chiaito chiakwamete chiachakire oo, estima otoire busia. Tiga mbabori epresident omotang'ani o Kenya okorokwa Kenyatta nkabira ki? Oyo okabere korokwa Moi nkabira ki? Oyo ogatato okorokwa Kibaki nkabira ki? Oyo okane okorokwa Uhuru Kenyatta nkabira ki? Oyo o gatano okorokwa William Samoei Ruto nkabira ki? Mwaigure omogusia aba? Mwaigure omogusia aba? Mwaigure omonyangori? Mwaigure omogere? Bono aye inki otagete gosoana nesegi y'abande? Intwe buna abagusii etobwenerete koba buna onchome gati aria noo tobwenerete gosoa riria bakonacha ekeki, torusie ekeki korwa oo toretere abanto baito, torusie epaara korwa oo toretere abanto baito, torusie amache, torusie esitima, torusie na akabesa toretere abanto baito buna twabareteire rero. Gose omogate ntoba ntoche toikaranse bosa iga tobaikaranse inse aa bosa iga? Ntobaikaranse inse aa bosa iga? Goika rero kera omonto agende nka nagasukari, goika ogende nagachumbi, goika ogende nakamatumbo, na abang'ina goika mogende nesabuni genda osiberie omogaka esati eria akororekana buya buna twabareteire rero. Gose omogate ntoba ntoche toikaranse bosa iga tobaikaranse inse aa bosa iga? Ntobaikaranse inse aa bosa iga? Goika rero kera omonto agende nka nagasukari, goika ogende nagachumbi, goika ogende nakamatumbo, na abang'ina goika mogende nesabuni genda osiberie omogaka esati eria akororekana buya.